Marcos kalunong basa wat khot kabang sapwe Henry kile shepting shikadai bat kile kren paralokhi uni ulong ue shisha bakal ero bat keduriau di kia kokmu yau kisunran hangni kisngo phala kisngo kedit ong ketin ke jomble kile shepting namar bakio i ya ka kamba ka ba ujisu penjajai ya kata kal ka ba penkhi ya kata keduriau kata ko nama harga ni kapor kidon habdeng keduriau bat kaktin ke jomblai ko ong baka jingan pelung kaladon bat ba uji su lele ke kamba ula penjajai ya kata kala eryong bat kaktin ke jomblai ko ong bakini ke sunran kile shepting kyong uni ulong uai shisha kile shepting lakat tu kan ni por kila ya bat juskres kile iki kamba ke ba uji su le kile yo ke ji kai no juskres re hadu ni klimat ngio i bakini kimpan itu Jesus Christ kimpan itu Jesus kimpan itu ba uni udah tahu Mesia uni udah tahu khun jomble balawan na beneng nak tak tahu ka pelong ki bikin shifting bat bikin ong uni ulong ue shisha namar ba kim itu yu don shibun ki beru hakini kisni ki balai jingseng ki ba pendep lut ya ke baro akabalang ka bakidon ki ba puleru ketien ke jomble re kim itu yu Jesus Christ kimpat don kata gajing day baru Jesus Christ kimpat siam yu Jisu haga dono da kam sem go joki kimpat ma da gajing kha asin yo le se don nap deng jopi hadu menta kimpat don kata gajing day baru belai pilale jing seng pila pendep lu di program pipuli babil re hadu menta kimpat don kata gajing day baru belai kimpat itu ya Jesus Christ haga jim go jopi kimpat don kata personal relationship baru Jesus Christ abawan ki ege baro ki bajia ngani ke jim gojopi pikul marno piki jumuno pikul slai no pi tension no pim tipshu kumno banle namar balai ba pim padon ta gaji dei ke bajan baru Jesus Christ namar ba ujisu umdon ha gaji imjupi namar ba pilong thali ngani ke donut ke jompi bara badon ki ege ba penkhi ngani ke jim gojompi kita baro ki pauno ba pim padon Jesus Christ ba pim pad itu Jesus Christ ke blok ke bijinga hagani ke por ke bomenta lada sngewthuh shisha yelade ba ujisu umpat don hang gaji im gojompi pimpat don kata gaji ngedai ba Jesus Christ pimpat pidiang Jesus Christ ke donor gaji im jupi khor karpan Jesus Christ ong jisu wana gaji im jinga sa jinga ga snam jme nga pidiang me ko mutra ko musem ko nong panim junga bana do menta ga singan ya rengkat ban me namara da piyai kilemu Jesus Christ lada pimpat itu Jesus Christ berabsia long len ke bapile ke balang bapidon long len ke bapile ke jimuj pi berabsia yore si pilong kita gina ruai kwayar pilong kita khod ke balang bapidon long len kita baro lada pimpat itu Jesus Christ lada pimpat don kata gajing dai pada Jesus Christ lada pimpat siam Jesus Christ lada pimpat kha pat mat gajing kha asin long len eke ba phile ke probisinga naga ta da khot kar par Jesus Christ haga jim go jompi pediang ne Jesus ke donut go jompi